fasulun am fasulu jumane la fasulun fi tahara fasulun fi tahara angata الطهارة اسمها sanya ويتلام فلادي sanya يتلام فلاي ale la gadare tigi yoro wodi ayi note avec la min fo plan woro be minini dikene woye jume innamal mushrikuna noko kalite jume we kafiriya wala obesani yani muye la ilaha illallah ni la ilaha illallah fodron isaniya osaniya yi la gadere tigi bina tlani min fo we la ilaha illallah ko fela kodi ota izan la ilaha illallah ko fela kola saniya yi ni tlan fulade we jman kesmani tlan fulade taharatu hadathin hadasu saniya hadasu saniya الحدث فعل الحدث فعل اعتبره الشارع نجسا كولي دو نو كولي كلا دور شريعه كو نوغو بلا الحدث كولي دو سيرجي كو فيس نولا مبيلا شريعه با فكو حدث بلا موندو سنوغو كولي دودي seliji kofe ibolo tusela ifuru musola mumbila sharia fe no ko seliji ni seliji min kumbila korole akena hadasu kereila o kereila de bi mujarradi barsabi tusela ika musola seliji talen kofe idona ye jalamine ke jalamine rete de ye jalamine keli minke mubila hadasu seliji kofe banakota boraila mubila hadasu idan maana zalika hadasu ke wale do de don ke wale sharia ye ke wale bila nogo mine kono bayo asidibe de asidibe ayela dewa ay jabati amayela hada suye muye kewale don sharia ye kewale mbila noko kono jona misale wore fo mini neta politique sugne keli nyame sogo nyimini Ahmad bun Hanbali fe nyame sogo nyimini Hanbali yala we hadasu ye ulufe a nyimini ye kaseri abaki ikaseri dabla amu fe wara nunchi ya hadasu ye me nunchi be mo waga seriji chewa abi seriji wajibe ye kanwa nunchi ni fono Abu Hanifa doron de tarafa ati mo waga seriji chen nunchi ni fono Abu Hanifa ga mazhabu du kofe idan hadasu ye kewale dode kewale nayi soro sharia ga kewale dodo anda dando ni jogola de sharia ga kewale dodo nayi soro doron ebi jete nogo toy la na joli boli musola dama hadasu bala wolo joli boli musola dama hadasu bala glante me cheni muso che dama hadasu bala idan hadasu ye kewale de wode tlana aso a fitini na belebele be ay hadasu famia anga danyefe wa taharatu khabathi ani khabasu fana kasania khabasu ye zetu fin do re nyengene keli hadasu ye me nyengene re dum khabasu joli hayda joli boli musola hadasu dum nga joli re khabatu banangota re
khabasu idan khabasu ye fen yere tigi tigi idan ko ni fen fula saniya de nyina anfe ni hadasu bila ika kange yere saniya ni khabasu bila ika kange yere saniya nga ko ye miye khabasu ale zetu ye a itibaru ifarikolo ikanafili sujudu keyoro abana nka hadasu majalu de ka chakoju angata mais khabasu yere fana fen kononton nyona uri khabasu yi fen kononton bebe jete khabasu yi o ya mbole la gadari la siza anta la fo sanfe o ya muni khabasu fen do de sharia ko nogo do tise ga alabato nay itise ga alabato ka to ifarikolo la itise ga alabato ka to ika finina itise ga alabato nay ka to ika seri yorola wolu togo ayu togo wele ko khabasu habita fo fen kononton do e gaitu fo bawlu maziyu wadiyu maniyu ala khilafin obefam anemu الدم المصفوف أنا منتوني أبانا نجسو بانا أو أنا تاني في كل مسكرين فهم مغبو هكلي لا وبي خبصوي أنا تاني في ولا يصح الجميع ko nimbele jele no ye hadasu saniya ye walma khabasu saniya ye ko o sitinye illa bil ma'i ko na kara jiye min ka sani mi saniya like baye huwa alladhi akasani tahiru do mutahhiru do ala immatul arba bal ala immatu 27 kulluhum yaquluna bihadha alqawl ولذلك تارة يقولون أن ابن تيمية جاء بمذهب خامس لأنه يخالفهم وعنده الماء طاهر طهور ولكن الجمهور عنده الماء طاهر وطهور ونجس هذا ماء الطاهر التي بطنائي أما يرنفنا نونو كene bala di bala fen sanu mo do na femina o e ma uto hiru de me alati bato na ide seljiti tanaye wa tahuru we rede ala bi bato ni mi annajisu no ko idona ka mi yelama asor la ka anyefo koni ma u tahuru do wal ma mutahiru do walladhi lam yataghayyar lawnu anyana yeli ma yelama ajama yelema akasa ma yelema ni fenye mibi ji faranyoya ji tama nyonte aterite asigi nyonte wakati fambala dunandung adunya ji yelema كالزيت حديث الماء طهور إلا ما غلب على لوني 3 روايات كل رواياتها ضعيفة أي روايات بين ضعيفين كفو جي فنتا لا فنا كولري يلمنا فنا جا يلمنا أحاديثا أسرا سبب بس من nga doni kala bebe na fana ka baraka nai ni ji kuleri yelmana alati batunai na ja yelmana alati batunai na kasa yelmana alati batunai sika bo lawa ay sika tala almabar nu bebe nga hadisa min ya kibariya ko hadisa la fu leno tuni de abe famunde ni ji ko ni ko saba yelmana jila alati batunai nga femi ya yelma akasura ale ni jiti tama nyoyi كالزيت إنا فو تلو ni tulu yelemana ni tulu ji yelema ji kiti bika tahiru di amba yere amba mako lala me seliji ni jana bawti ko nay wasamni we sirime yelele nare we yelele flo nono biteme marhala wolum la na fa adama dembi ci gomna adamine
o to ba damana na e soni ke o to ba damana ni fendo dala kula o to ba damana flow yere ta to do mile flow chama de biya no te fo do to la bi wala sisa o fe o tulu laban wonde samunu yi a tuse la tulu la o be dumini ke nai abe bla to la o kadi de nara dime wala no tuse la tulu la no tuse la jila jine aleti teriye o titama nyonye animu wadasami obo fasari tulu man fe munu ye dumini ke minenw ye afo na man fe ye foronto susu ye sumala susu ye fendo faranyo kan ay tulu ni do jaku ya karaba ay kasani do jaku ya karaba no tuse la jila so ay kasa de yelma wala an ya nyana yeli yelma dasamu kenu nu bele jele to fana yi adasam kenu nu bele jele to yi adasam kullihi wadala ay kullihi fo koro ko anwa kalite uchamane do alwazahu o ye begemboy wazahu ye begemboy wata anga wakati fenye bile nga abe halbi samye mana do misi abe banankota ke yoro mena abe dai saka awerela abe dai adumi nyengene kay abe banankota kay adayoro ina fendo be noro afarila abe yala ni oye o nogo mondeli de wazahu begen nogo a nyengene ke ayi dawla ka banankota ke o noro lala nu oye jisoro jin janambati ko na seri yitana naamu abi jisoro an kan wakati te folo mogo ulu ka barake mine kirba asika furogo ni hali siza suraka jamanu na nyame fun dugule obo de ta ko da ulu ti kisi bege wazahuma abe ibada bege sanfe ika minendo begen yitama nyonyi iba chela otuma abise ka ke jila na kera jila na ji yelema ala tibatu nai hal na asra qalilu an yareka la halala sisa wasabun safne ye nogo ye an ka maliki ala ode ka foka faraka le safne ye nogo dum an ga maliki yala uya nogo ya sabatini muye ko jita ma nyonte afana ba kasa yelema aba nyana yelema aba ja yelema donc nogo dum o kuma yi ay tiriki kuma yi nande ay to mini black refe to mini ebe plisi black no koro ko ni nguma yi ko sababate wala abana bitu mini fitini ni black refe ba fam ya ni mi ebo ke ka sinye yoro mina namba fo ko ni nguma ajete mina na iba fo mawiye ko safne ko nogodum o fo mawiye abe fam ya ala hada ni mamba fa ka janamba ko e ka janamba ko lila e kanana safne kala so ibi ko safne na folo o ko fe ebe ji nyuman ke ki yere sanya walma janamba ko fe ebe safne ke ki yere kanga nga safine ji makanga sala we jone we anga maliki yayi kuma imantle kuma segele muye feo fe ji de men nyonyi nogo wulilila o makanga bela nogo la odela kira ko ademuso ka kolila walma mire boraka be akanya mena kwa yako bimain wa sidrin sidri etomononde suti koni noko jio subi koni noko jide ya femin kelala eji kulari yelma ma yelma aya ja yelma ma ja yelma aya yelma de nga subi konoye we ji folo munu bi ke ka suko
ni esigala wala jillaba min ko be ka ko wajalu fil akhir kafuran ay kafuru ke alabana ya do be ko be do rete ble de mais sigala sidru tala kafuru dun kafuru bi ke su ko jila a jillabana adun fana ma akasa yelema mais kafuru bi farikolo deme jali jonena ana nyongo minena wala min be ji deme ka nogo wuli niye kan kana o fara nogo kande ambe nimvo ayo mogote mi fami kana o fama nyana de o be mi fami ya safune nogo e wa uto la koi o fana nu sabane ka nogo be kungo sorwa te kungo sorwa de no te kungo sorwa e ko to la mais kuma sega sega lenye nogo wuli minew o makanga bla nogo ka no o makanga bla ka ke nogo e ada ani nogo to ina ko adama de nogo e be cikela to farla nyon kan e be bolila o nogo mondalu ulu bele jile mengni sen fini fengaw o bebe do wasakhula wanahawi ani an onyo naw wala ba'sa biturab wala ba'sa ko basi ko nita biturabi ni bogoyi asolatan alaka sela jibi bo sanfe amara yoro jume dugukolo ida ni dugukolo ji sigi nyode ala al umumi dugukolo ji sigi nyode ni dugukolo ji sigi nyode ji dalenya ye bogo mugu cheka kala o ya kasa yelma ye bogo mugu cheka ke jila ya kasa yelma ya ja yelma ni man yugo ala bi serigi ta ala barta bogo ni du bogo ni jiye signoy e bi sega serigi ta ala yelma ne koko mi din dilali tala koko jamana na ki tawdeni suraka jamana hali Senegal o be koko ta ka atung tile bi bo jibi bo akora kela kokoy adama denga dilali tala ni o ke jila hali biya ko mi yebo de kala alna yatimi bi sega zeli tala koko mi bi bo iznina du oni o minde mi bi bo iznina no e jiyela ma amman wa turab tay bangada wal hamai ani bogo fima wode ayelema bogo fima alhama wasabkhati bogo blema wo blenya de dona jila jifana kera blemai fentola asabkhatu bogo blema wal khizu we city wal dama dinge fendo abi bodu kolo jukoro mogobu mako nyala fin chaman dlalila iba ya qualité do be marfa mugu bidlani afenye kasabala dugu kolo fewu ulu fana mana donjila ati fenche wabitali jama sanu petroli nunun bele jele bise ga donni fe ni mako mu kono nana o bebi jete dugu kolo patar fenga do mi bi boy iznina ko tada ni abora iznina dara chena abogo mu chena chela ka kai jila o de kodu nga hadama denga dilali dona afenwo fena ote seriyeta ana nyona nyini ngali fitini odijavel ni woromine bi mikrobu chama de be baji nadi mi bitemeta bendo de be a fa mikrobu jugu mimbala obe fen chaman kala ka yele maka soroka blaka na dama kasoroka na blaka dama anga ambami me ayele madun ala bara wakati la ne jibo woromine na ibi kangani do yala jiti jeya doni ni ya joyi dala do orzabele kasame ala ebe seri taala wa ite seri taala ha ebe seri taala akaza yele manen ko fewa
يوفى عن هذا على ضوئنا أنك قاعدة لأن قاعدة من فو نيجي دمنيوه هل بمالكية كلنا ننجي ورنا وبافو كو عيدة donc ihtiyatan ebise ka bla kasa kata ka buyi barta ya sigi minti dama dro atimela ala ka forna ni madama nam angata faslun faramfasiyatukum idza ta'ayyanat an-najasatu nin nogo yoro donna nin goro de ko nin nogo yoro donna وغسل محلها yoro min donna boku de فإن التبست yoro min donna boku ebo yoro ni doro mine ko fini be ko liti ma wajibi nogo kera yoro mina boku abana na nyamina du غسل الثوب كله fini be abebi ko qa'idatul ihtiyat qa'idatu bara'atu zimmati bil yaqin adama do mi barake no yede re ka nyama la bi barake nay bi barake nay adama ne bi barake nay shar'an ifana ga nga barake nay ga nga barake nay nyanga min mi femi na mo sita fe no ne te nyanga min fe dron sika bila fe na iki ma voilà donc ni fini noko bi yan fe wa bi yan fe de neta donne jakuya aba ebe fini mbeko cheni mumso dla fini akara yan fe wa akara yan fe fini mbeko li wajibi ni sika ko nana aywa fini mbeko li wajibi ghusla thawbu kulluhu munkoso sika ka ban e la pew waman shakka ni ma min sika ladu ni isabati an-najasati noko soro lila nadha abeji funfun al mutahhiratu 19 mutahhiran san yalike minu sharia mi jete ko san yalike minandu minenta ani konoto ala doni bate jiyewa wa bolo fara doye ji funfun annadhu ji funfun ayman aka debe mi fina kirana na maseli fen soro wala nyugula debe la ko aya dia ay ji funfun la seli la sa demisen do dilama aye asigla la ay nyengene kedron donna na ko abina na jina ko ay ko chemanu ka nyengene wa ji funfun bo nyew chemanu ka nyengene ji funfun bo nya ay bolo fa jila ka funfun ka ji funfun kala izan ji funfun min al mutahhirat ya do anga maliki aka dallu bele do kon nu be mo ko na gwande bebi dallu joni ni fenga nye am yere be dallu jona ye nga adallu jola na yoro mina amma so fana anga ne am dallu jona ye funfuni ni e funfuni dallu nyini doron be ni inama yughsalu min bawl al jariyati wa yurashu min bawli al ghulam ode ti daluya me anga maliki ala ko gulamu ni jariya be ka kanyengene ko kibari ala kwa bebi ko de anga demizene kanyengene kwa flabe kwa bebi ko de adu ye jifunfun daluta hadizala o ay jifunfun daluta hadisa inani me funfuni ko ni daluye me anga mo nana kaida wara mi bla ko funfuni ji funfuni nyini na ofe nuna ji funfuni nyini na de inana nogo ji sigle flani nyengena de flani bana ko ta flani wululu ji nogo le flani ipanna ka temaka ayin sorowa aman soro ayin sorowa aman soro kiga bulu fajila ka o fini funfun ka ta serina yakfika ayin sorowa dangan ya ko fe ko nogo dule وإن أصابه شيء نفي يا سردون شك في نجاسته أسكالا وكانوكو يالا فلا نضح عليه كوفنت ولا ده فم ينسرو كنا ينسرو نكا نونو دي دوا ni nono do fenta law mi ne soro ni diji de do fenta law tawhiratu no alati batuna na kara jila mayno nota na kara ka batuna fo talaw nono bonay ka debele bi se ka sela law di bi e ka fini na bi se ka selu baza to yirudo nga femi yesoro esi nyengene do nono do
nyingene do nono ki kana yera sugla ni mi tay ka ala bato fentika fala nadha ale o man tazakkara ni mami hakili jigila du nogo la kasore bi seli la du kata ke bi seli tigada izalatu najasati wajiba sunna khilafun nga al ma'mul bihi al ma'mul bihi al mashhur sunnatun wal ma'mul bihi wajibatun ibnu dunya fa mazhab maliki ala izalatu najasati wajibatun am sunnatun al mashhur sunnatun al ma'mul bihi واجب المعمول به واجبة المشهور واجبة والمعمول به سنة المشهور واجبة سو كالوتي وكما يندي نيتم nga baragarani mi sunnatun wede koso ni selani noko finiye seli bane ko fe ka seli minene do seli bane ko fe balala ka ya ne ka finire seli nyena yustabu antu ida tro ni wakati maba mais ni ko wajibatu nu seli segile jagu ya bile nga kito seli ko ni kono ni no ri hakili jigila ko seli debe noko bala e ka farkolo noko bala seli chana illa an yakhafa khuruj alwaqti fona sira na wakati bolinye ki ka seli dumeda ira don joy tile bina bo ka so ma la sara seli wala bi selu femme bi seli era ko wakati boy kan langulun abinu fo la ga dirti binu fo nyefe e bi seli ne haridu fini yere e bi seli ne noko fini yere wakati juruta nyesere en koso no du e soro e ga kana bila noko lendo ne ko kibiti ga ite do re soro e ga tige di kunta la bile tastamir comment salla ni mamin sella ni seli ni noko ye anyini ay nyine baye a hekli yaye salamu bilalen ko abe seli segi wakati la okoro o ambika kuma min foni dedu al ma'mul ko sunnatun do al mashhur ko wajibatu do faslun faranfasiya fara'idul wudu'i seliji ja fardaw sab'un wolon ladon anniyatu ngania ko ngania wajibu e selji ngania e duye muye selji ngania fen saba dola kelen de selji ngania niyatu rafi al hadath niyatu istibahati mamnu'in niyatu al fard selji ngania ni sabade nogo kabo hadasu nogo kabona nini nke wale ye mbalele no ko dola uluka daganye walma ni mbaran yerere wajibi aw fe ni saba jumede kayne ni saba jumede kafsa jumede kayne arafu hadas do tara ko arafu hadas istibaha mamnuin نية رفع الحدث نية استباحة ممنوع نية الفرد طيب سلجي السبب أبدا أن سبلا سلجي بتاعكم من كسو يبي سلجي تاده سلجي واجبي ودلو من ولا سلجي يادون يبي سلجي تاده وده واجبي ده ne ko niyatul fardi aywa gela be gangan yana da niyatul fard wajibu do ni mami seliyita wala hasili kamanu yero anjira rola antigaye anga kinga minga kinga fo zaje bade iko zandare na goyi ngoni ngani ya saba jume de kan niyatu fardi be niyatu rafil hadasi be niyatu istibahati mamnu'in be asaba jume de kan dogo ko fardu do ni ko fardu do ni ko fardu do
walaha seto e wulila ye seliji ta walaha kama ni seli fana nana ko seliji to iladu e bisel nay de mais e ngani ya seli ka bara mi ga wajibu donga wajibu tew wajibu tew ngania min kanyini ngania beye woye arafu la hadathi noko kabona edumda seliji do be noko ti bo mo la de gla oye seliji jumay ya do be seliji ta abe ata boy la de nga be suno dorone sharia ebe suno ko tindoro nga fo fana ta ale ken singona ken fe fana ta ale ken aniyatu nganya e fardai nganya e ka nganya ko alabato ka daga nye o dama walma nim ke wali wajibi o dama walma hadasu sharia ka no ko mbinena nin ke wali ka ke sababu ko be ta ka buye seriji bita kun chama kama mi boga ta yala ika kan serijita mena kalana ika kan serijita mita ziyara la ika kan serijita mbes no ika kan serijita bo fendo we mina qur'ana kala ika kan serijita iba kala ulu bure wolu be mustahabuye mbe qur'ana ta aywa e hada sulama ti sega qur'ana ta wala obeke wajibuye mo alaka famya ni madam o seriji na kanuna sega farda serini wuluye fo niyatul fardi faraka mbita yala idana oma sega farda seri fo ne koko nga yala inka ke faruye farda ka ke asuluye nga seliji ni sunna don akewale sunna ye hal ni ma farda ko fo e bisega farda seri na be ye seliji ta mun koso ika qur'anata o bisega farda seri ye seliji ta mun koso ika wala haseli e bi farda seri nay seliji o seliji ibika ta ko min koso sunna don farda o bisega seri no mi seliji o seliji ibika ke ko min koso mustahabu don uluti sega sunna labara o tisega farda labara ina fo yala dama ina fo sunogo dama ina fo kala mujarradul qira'a mustahab mujarradu zikr min anga zikru ke kasiri ta mustahab nyenda koli oye bena bengera ola be almon be bena ko nye oye qur'ana ko je ko nani asabana wa rasul yadayhi bulu fla koli kata se danongo kuru flama ani kungolo mume be saloli ani sen fla koli kata se kurunima sen kuruni mi bi yanno ninde kabuye kuruni fitine mi be duguma abu hanifa taala fe o majete koloni do de ba tiye ibi bolo dala de ba ye kuruni mi bi ye ni yeda almamu saba mi be tara ko ode ye ka be ni wadalku teregeli e fardaye barsaba arabu kana jiboni dama ati fo makokoli ebe jibo ne ebe bolo tergala hali bamana kana ni jibo ko la ka dante abe fo yakowa wa bitali ni mami ntagala kodala asina ka ay serji ngani asri ki senchori kabo ay serji ke wa maliki ala ama serji ke barda ma terego walma ajora dusi goro doron ka woro mina dayele doron ka ji temeteme bulu bela me ama terege halibi barta bu daluku ye ma te qur'ana kono koy amma fuhumu de be qur'ana kono maliki ka farda saba amma fuhumu de be farda nani o de be qur'ana kono nyenda kungolo se bolo o ye qur'ana kono teli yali o te qur'ana kono ngania o te qur'ana kono amma fuhumu de be teregali o ye larabu kan yere fo tugo fa usilu ay kolike ko arabu kan ta fo mujarrad sobima ko koli fo teregali ka farala no imrarul yadi ma asabil mal wal fawru teliya o ye fardai barta ni mo ka bi ka abasuye fawru korode ke wele ko kele iti sogla ni foye ni seljite o ye wajibu wasunanu afe asunu rasul yadayhi bolo fula koli kata se nongon flama nongo kuruni
fulama ni yoro to yi de bolo kan fulama nam inda shuru'i damina tumana aywa moko kana ni nyangami de ni yoro ni idon to selijila iye nin tege inko wo koli ta'abbudan sunadu ni bina selijita abi damina mi tege yoro jume aha ko yande ko yen ni ko sen saba o to mana mina insera bolo koli mamba damina ka jiga amanya de yan fo ya iye ni min ken yi ta'abbudi de do bolo koli sen saba ya ta'abbudi wode ko za hali seriji chamajala ni ka seriji chena hali bi ba ko tuguni sen saba ta'abbudi de do onena na se bolo koli yerema abe damina yan fo ya ita damina yande ita damina kurunina ko barta ko nin kera koroliko o min kera o eta abudi wode a jelen do a jelen tewo hal seriji chamajala ne ka seriji chena ni bisiga kan hal bi bale ko shen saba aha wal madmadatu damugri da chuba ka sinye ka ji sama ka do dala ka da kono finye ke ka lama ka tu bulongon nen joro tala ada bulongon nen bi kede gwese ni mimma gwese soro ani ji sama ka do nuna o fana fardaye ji sama ka do nuna yi aywa bismillah ka ji sama ka do nuna we sunai ka sama ka do we adama na sunaye yalma istinsaru ye sunatewa doko ko fulay mutalazimi mun ko mutalazimi do ye ji sama ka nuna e man ne kilibire ka labode kika ka kai mais kuma sahihu ye miye a hadiza nana ku tugutu nyona istinshaqu ya sunna wal istinsaru aidan wal istinsaru kafiya kabo wabitali ni mami jido anuna yado abina fo yoro wala ko ni farda to e serji biken ma abise ga dlat mandola ko dida ko men ni sunna to yi ye la sara selisisa e nyina na ki damu fitri na to de be munge ibe damu de awo ibe damu ambe na ibe damu mun ko zo e ka fitri ka ke ni seliji dafale o fam yala mo ko mi sogula ko so ay la sara seliji ta ay jido anuna asogula la jurukan yoro ni feuna fiye ka boy ya ayra mo kebli amani ngegwa ayekili ya yekwa le mafia ka boke abe munge sisa fitri seto da bina munge ababia femba kono mene una don kala do de aye ko mutalazimu do bartabu ubinyo ko de ni yoro la je bay mutalazimu do ni yoro ina ja ko ya de bitaka istinshaqu ke ka soraka istinsaru ke bo li hada al fahm doko ku aflay fengilendi nga disa chamana na ko bonyona dunia adamana taye boli fanaye adamana taye nga angon ba famia kwa fulaye utitaka warad masir ra'si kungolo masali segli wa masfur udnayn ane tulo fula masali tulo fula masali kabulu ngwende ndo akono na ka akemine atana yitano aga munumunu woyin kono de ke tebe suna na mo ma yo abe munumunu de abe do akono de ka do akono ka keta nyata la ni nandra abe tala abe dora temena o ni fana bina akume abe tate e bi shamatu mineni ni woyin kan ni ta keta adonete ni ya me yano tan ani ni bina no so ya tale awa nini be masoro inna allaha ghafurur rahim
وتجديد الماء لهما ani ji kura kura ali tulo ye e kana kungolo masali ji to ke ka tulo masaya ni o ke wa bisa nana akulu mamuri abitali ma'mulu bihi sanadul mindo ay ji kura de ta tulo ye o de hasanu donc ka ji kura ta tulo ye ki bolo nyigi kura ye ka tulo ta ke mais fal no fred ye kungolo masaya ka segi o ji nyigi lento ye tulo masadu ali be seli ma chele angara والترتيب بين الفرائض ani farda da nyon kan farda e akame magusulatu ninya de ma no te daluku tartibu ta law muwalatu tartibu ta law farda nani be qur'ana kono to mina iga kete ya ya allazina amanu iza qumtum ila salati faghsilu ufala wujuhakum wa aydiyakum bolo bitugala wamsahu bi ru'usikum bitugala wa arjulikum wa arjulakum betugala kulu dada nyoga ni ezeli ta sena amani ye sunna do to sunna mukhalafa amdan abeka batoken sunna mukhalafa ni biku karamo ko ni sunna ni wo mukhalafa amdan batokena mais ni ya mukhalafa nisyana la to bi soral ni ya soso wala akakinga ke chugo mina imake mais ni ya ke nyine ko so la jogo bi sorala mais ni e ya ke de nyine na la jogo ni tugu de ka a soso a tiena bato tiena yi tugu de e ma nyine ko be ko li damine sena o e seri ki fudio ومن نسي فرضا ni ma mi nyine na farda ko من أعضائه a senfon na no e seri ki senfon yi فإن تذكر na hekli jigla ko balina بالقرب surnyana mata yoro jan فعله anyine na min ko abo labara wa ma ba ani min bi o kofe ena ko adona sergila aga ay bolo ko senza ba fenga jido ni na senza sangone e ga nganyenda de ko asola la tara bolo ko ko abi se sen kolila atala ko muluma hegli janne ba nyenda ko kwe abi nyenda ko abi segituni bolo ko ka sergi to kontine woye ni hekli ya ye sergi kono nga fo lazara de hekli ya ye ko bolo ni bolo nyere de kuma ko yoro be jala e lazara min ko ni seri ko ni chena mais ibitanga ni seri be o bolo kele mpeko وإن طال na je yana du fala wahdaha anyine na min ko abu doro la bara عاد abi segi de ما صلى ay min seli qablahu ka kon ala dlali fardan dlali nye وإن ترك سنة na e sunato edun فعلها aya aba bara de ولا يعيد الصلاة ati seli ko ne segi amma damugri aseli la kama abe damugri mun ko so wakati na ta kama ومن نسي لمعة aywa aya sebe ni joko na de waye mi sebe anga to o chogola nga jete mine no ne ko nyine la gadere tigi nyine min fo yanno ko ata chogola bu ala ne nyine na ka nyenda ko obe onda oteya ne nyine na ka damuri yoro do ne do lumatu e yoro jume ne be nyina ko yoro jume de do lumatu e yoro jume lumatu e yoro jume yoro jume de do izen abisega ke ni ma min filila ka toy ni ma min filila a khatawla wode be ke nyine bi seka nyine ti seka boli lumatu ye kenenin do e jima misoro fone na fasira are na e yoro ni fidrin do bia no e jo mina ko so ni lala mina ko e duro la fona kara o todo nka ni nguma yin fo chuwe ni mo mi panna afilila ka kenen do toyi ko abe munge gasalaha a panna min kuni fa ko de ayoro doro ni selji ngani ye fana wa in salla na dun selila do قبل ذلك ka kon kenen je mi ni ji mo soro wo ko linye dun أعاد abi segi selika ومن تذكر ni mami hakili jigila المضمضة da mugri la we sunaye والاستنشاق wala anyina na ko manjido nuna بعد
an shara adonen ko nyenda kolila kiti farda dabla kibina sunan la bara de فلا يرجع kwati segide إليهما kata uflama حتى يتم fa ka dafali ke وضوءه aka serji la aka serji dafa den ko be abi serji tuni ka damuri ka gido nuna wa fadailuhu وفضائله serji fen kanunu التسمية wa bismillah foyi la wudu la salata liman la wudu lahu wala wudu'a liman lam yadhkur anga mago ko yengani ay jere wa bitali nga lafzu bismillah ko ye mustahabu nga ngania o ye wajibi bismillah mustahabu والسواك gese mustahabu do almambanani befe wal almambatan kiden befe wa khalafahum daud zuhairi ko siwaku ye wajibi wa ga dalu jelende wa bitali an ga maliki amma sawaba surakula ahmad ibn hanbal an shafi'i ulufe siwaku ye sunnadi an ga mogo ya jigi kabla aywa ni daudu zuhairu ko wajibu do kuma jama ya jume sunnade kira ko laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak ni daudu zuhairu ko ni ako ko gelaya de ya bani ko amafo gelati selila de na ba kelawu gelati sunnade ko kira fatula ka gwese to adando ya Aisha ko aka daji laban ko ala kira ka dumini ale daji labai Abdurrahman abalma ka nana jo kira be saya sagarula gwese ba dala kira yi sama no fe amba Aisha tu ye gwese mene abalma kala ka alamma gaya ka dikira makira ki ni terege nice ama dumini wereke amba Aisha ko ale daji ye kira ka dumini laban aya do e ko wa aben nabi nyuma be fana fe abika ardan fan la tula no mana sida ni zohiriya ko gwese wajibu yi ni almamba to tara ko sunna do nanga mo ya jigi kana bila mustahabula e ba do ka ko mustahabu ko yi fangatala izen gwese sunna do seliji damnena sunna do ni ma ni seliji ta na mena iba seli bila isa ina bo depuis lasara ni seliji ta ibina seli ke ika gwese trigo sunna do Allah yini wo afdal la tula ardu abi bana mininde gwese bi bana mininde hali dokotoro ya fote fana koy iba bana mininde gwese bi bana mini kata ka bana mini wode ardu ay ati tulu bi ken nendela gwese nyimi do bi ken nena obe salo kaji we tulu ye e wa josi ka jigi ka mangambo na we mujarradul ibada wa iktida bin nabi wotin no ko wuli fiu nga mimi ka ardan ala batu do fi nafsi alwaqti no ko wuli do wa dokotoro ya refanana ko mimbi no ko wuli mimbi gwese na ba atibilama iba ketan de ita a tutu bo ebe nin ketan kana ka do ketan kana chien kele chien saba no kara ye gwese ka hake dafa no ma ke ko ni aywa harbi inna la ghafurur rahim de no te kona ma hakika soro ko bo tuma abinyini fencha mana nga seli kurana kala sunogo kofe ani dakasa yelemani asiwaku sunnatun muraghaba fi 5 min al mawadi'i na asiwaku sunnatun muhabbaba fi 5 min al mawadi'i muraghaba inda as-salah aw al-wudu aw taqra'u ba'da nawmin aw ara'ihatin tutra'u nam Pati abijo bo gwese nora blando akayin gwese nora blando akayin me ko no tubabu la dege jala an ye wode kara balawi tubabu ti gwese soro wode obla patila wa pati bi moko banade ijanto ala de abi nyin fanga dogoya abi fencha makiri ado yere
tulu do be o ya ye naye kala haka do ke ni ya fenge abi problem la sema songo pati danger bala gwese yere gwese bin na faminye don site fa ba idu chama de gwese la feme ko hala abi saya sagaru no ya mai gwese nyini saya sagaru khurujul ruh aban no ya fa ba idu chama mbalo minani anda mazeli wazaidu anijirili koliko folo la o fana mustahabu ye ni folo jela mais ibora kika yoro la iye bolo ko aburu baranelu ko koli e sabaye koli ti sabaye de ida je ya folo de we kirkile bani e bi soro ka sabana ni fulana ni sabana ko we mustahabu mais aje bali ajele ko fe de saniyatu ni salisatu kanunelo tayammumun de la ala darbatil ula ghaslatil ula de non ala tayammumun bonda peut-être wode dakuriye de nyangam ya ara ala ghaslatil ula koli ko folola nyendala ani bolo flala wolo de be ka taslisure donc taslisu kebo nyenda de be taslisu bolo de be taslisu senta taslisu tola sabana ko to ani damine bi muqaddam ar-ra's te kungolo damine na noye landa si fali yoro si boneti jete teliti jete chamanche yoro ika damine ika soro katana mais ni e masali keta ka keta anyana ni bolo ye kungolo beso wa tartibu sunan ani ka sunna dada nyonga ka sunna kewelo duru nyonga na do ti nyonga grefe da bolo ko she saba wotugule no damugila wotugule no jido nuna nga kungolo masali segli ya do ni o yoro ka jande ani tlo masali donc kungolo segli ni tlo masali ayo bismillah wulu de be nyoma grefe note odela abe fotu mandola ko ma al faraid aidan ka sunna udala ke ma al faraid angada ani ji dogoya so senfon kan aya fo jogo nyende okoro ega seliji chayala ote kungoyo so falen bi bolo ote kungoyo nga ibina jimin la bara uka ke fitini kira e seliji ta litri tlange jila mudu bi ben litri tlange ma Muhammad Salim ulda adudu surago ka mufti ale be darsu fo soma fo seli fana ba soro shen joli shen chama ale abito darsu fo abe seliji ta ki to darsu fo la obina ni tasa sigi abe seljita kakala shen chama na ya betla seljita la obi jike veri la ati veri fakanya aga seljita jiti veri fakanya abito darsu fola ki sengo awo bismillah angara ka jido ya me afana korati ki ka ke pomati ka mu tede bismillah kini bolo nyete mani numa bolo ka wajibu abi wajibi ya takhlilu asaib bolo ngwendon chebo ye wajibu ye malikiya shami andalus maghrib nga halbi iraki ka malikiya munube bolo ngwendon chebo ti wajibi ka sababu ke malika fatwa dode wayale nyini nga ko wajibu te sigida wulile aka kalande ndo ko nyame mfafe o yame akafafe o yame kira la kwa kumi ma yamaru ni bolo ngwende chebo maliki nana fatwa yele mako bolo ngwende chebo wajibi wasoro fatwa to tala kaba hali bi iraki maliki ya fil iraq bolo ngwende chebo ti wajibi bolo ngwende chebo ibolo temetema ni nyonche bolo ngwende ni nyonche aha wa yustahab akanune bi asabir asense ngondona wa tumando la kira bi seljeta ko tumando la bi abu dauda kono tumando la be khinsoro no yum bolo ngondenye tumando foli okoro kwati aleti wajibi tumando la abate meteme bolo ngonde fitini tumando la abate meteme tumando la wajibu takhlilu lihiyati bumbo shi chebo e wajibu ye min ka fege seljila min ka fege kasoro emi yere karaba e ba tigi nyenda la jodoro bi farkulo ye jalota etanye khafifa ye bata bi faru nyeme farkulo la aywa ningwani aywa nin chebo ebe nin ko komi bumbo shi timina wala ebe nin ko komi bumbo shi down oda
دون الكثيفة nama kani giriya ye girima kwani na janaba seliji tala ibate ma sanfe doron ibi farkolo ko doro ibate ma sanfe abana ngani janaba ko don na tata kulli sha'ratin janabatan wala fika chebo jafuya janaba kola naka guri farkolo tiyala wayajibu تخليلها aywa bumboshi guri ma chebo ka jite metema koro ko ye wajibu ye في الغسل janaba kola sidna ali ka hadisa kama inna كانت كثيفة hal naka giri inna kulla tata kulli sha'ratin janabatan ambe bita njon yorena subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin